अहानबदा मरोइबा पाउसिंग पिजरी कुकी ताबा मफमसिंग तोंगानबा एडमिनिस्ट्रेशन अमगी मखादा लेजरगे हाइना कुकी एमएलए तराना खुटेक पीबा प्रेस रिलीज अमा मीडियादा थोलखरे कांगपोकपीगी सीएसओ सिंगनशु ngarang इंटरलोक्यूटर AK मिश्रागा उनादुना तोंगानबा पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन पीगदबनी हाइना तक्सिनखरे हौजिक लमदमसिदा थोकलिबा इरांग असी फुरुप की ओइबा इरांग नते मपानदगी चंगलकपा फुरुप खरना यलहौंगैदगी लेरगलबा कुकी इचुलनाव सिंगे चागलुक मुन्नबा होनरकपनी हाइना कोकोमीना फोंदोखरे अमदी इम्फाल ईस्ट अमदी वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की ओइना ngasi ayuktagi numitungba fawba curfew komthokki curfew komthoklingai matamda miyamna pochei sing leinaki Miam Bukram Jeri, ELITETV Manipuri Pau Meeting Tabiri Besingbu, Wangkhem Chanura na Taramnok Jeri. Miam da mapungoi ba ipau pizat ringai mangoi na COVID-19 ga mari leinana lengak na piriba SOP sing ngak na chatpi na ba khangan jeri. Miam na matam pumbada mark supi ba khutsa sing namdok piba amadi mi amaga gi marakta fi taruglap na lebi na ba khangan jeri. Masida shunatana COVID-19 की वैक्सीन सिंग मतम चाना कापथोकपीदुना लाइचट असिबो लान थेंगनबदा अदोम की थौदांग लवियो हाइना ELITETV के माइकैदगी मियामदा अपील तौजरी हौजिक मपुंगैबा पाउ मियामदा संदोकना पिजरी मणिपुर लेबा कुकी ताबा मफम सिंग तोंगानबा एडमिनिस्ट्रेशन अमगी मखादा लेजरगे हाइना भारत सरकार दा ई बचेरोल पीदुना तक्सिलगनी हाइबा प्रेस स्टेटमेंट अमंग ngasi मीडिया दा थोकलखरे प्रेस स्टेटमेंट अदुदा कुकी एमएलए तराना साइन तौरी एमएलए सिंग अदुदी साइटू एसी के एमएलए हाउखोलेट किपगेन साइकुल एसी के एमएलए किमन्यो हाउकिप हंगसांग चुराचांदपुर एसी के एमएलए LM खौटे सिंगत एसी के एमएलए चिनलुनथांग कांगपोकपी एसी के एमएलए नेमचा किपगेन जेपाइमुक एसी के एमएलए ngursanglur सनाटे टेंगनोपल एसी के एमएलए लेट पाउ हाउकिप हेंगलेप एसी के एमएलए लेट जामंग हाउकिप साइकोट एसी के एमएलए पाउलियनसल हाउकिप अमदी थानलोन एसी के एमएलए वुंगजागिन वाइल्टेनी वुंगजागिन वाल्टेदी हौजिक दिल्ली दा लायेंगदुना लेरिबना अटोपा मियोय अमना सही तौरी मखोइना फोंदोरकपदा हंदंग मे अहुमदगी हौरगा थोकिबा इरांग अदुदा कुकी कम्युनिटी के मिनिस्टरदगी हौरगा एमएलए ब्यूरोक्रेट ऑफिसर पुलिस ऑफिसर अमदी इचम चमजबा मियोय सिंगे लंथुम अमदी युम मै थादोक्तुना अमांगता थोगनखे मतमदुदा हौजिक लेरिबा लेंगाक असिना तुमिना लेखे मसीदा शुनतना चर्च अमदी अतै प्रॉपर्टी कया मांग ताखनखे मरम असिना हारिबा कुकीना नमना खुंदारिबा मफमसिंग असिगे ओइबा तोंगानबा एडमिनिस्ट्रेशन अमगी मखादा लेदुना मणिपुरगी युमलोनबा अमा ओइना लेजरगे हाइबा वाफम सेंटर दा तक्सिलगने हाइरे कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट के CSO सिंगना ngarang मणिपुर गवर्नमेंट अमसुंग इंडिया गवर्नमेंट का माइके अहुमगी ओइबा वारी शाबगी थबक चथरिबा यूनाइटेड पीपल फ्रंट UPF अमदी कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन KNO गी इंटरलोक्यूटर ओइबा AK मिश्रागा कांगपोकपीदा उनाजुना मणिपुरदा हौजिक ओइबा तंगदु लेतादबा फीबम असिगी मतंगदा वारी शानखरे उनाबादुदा CSO सिंगी महूत सिलदुना थादौ यूथ एसोसिएशन सदर हिल्स के प्रेसिडेंट थांगपिंग मांगना तोखाइबा पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन फंगद्रिबा फावबा तुमिना लेरोय हाइबा वाफम पुखलकी हाइरे सेंट्रल गवर्नमेंट CSO सिंगी सेंटिमेंट खंगबियो अमदी लेरिबा फिरेब असिदा नाखै शेंगना वाखैबियो हाइखे Ngarangi mifamanuda Ministry of Home Affairs के ऑफिशियल सिंह कुकी इनपी कांगपोकपी KSO सदर हिल्स थादौ इनपी कांगपोकपी थादौ स्टूडेंट्स एसोसिएशन सदर हिल्स थादौ यूथ एसोसिएशन सदर हिल्स जिलाई गांगते स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन अमसुंग अतै तोंगान तोंगानबा सिविल बॉडी की लुचिंगबसिंग सरुयाखी
Hojik lamdam asida thokliba irang asi furup ki oiba irang nate mapandagi changlakpa furup kharana yelhongaidagi lairaglaba kuki ichulinau singi chagluk mulakpa amadi Manipur thugaina basilakpa thawong amani haina Coordinating Committee on Manipur Integrated Kokomi gi Coordinator Jitendra Ningombana phongdokre. Wafam asi hojik oirakliba Manipur gi fibam asigi matangda Wangkheida leiba Students Union Kanglapak Suki Office cha pangthokiba paumisinga unaba amada phongdokibani. Mahakna makhatana hai haukiba me ahumta thokiba thokhaningdaba thodogaju Kanglup anigi marakta thokpani haina leiramni. Adumapo irang asi loiraba matung suspension of operation da leiraba kangbu kharana micham amadi Army Force fawbada khutharakle. Masida natana MLA tarana khutek piduna Manipurdagi tonganba separate administration ama oinaba India government ta taksilakpa asini. Tauriba thawong asina thokiba thodokse Mangjongna pre-plan toduna Manipur gi saktam thugaina basilakpa lalong amani haiba wa mayek sengna takle. Masi fawba India government amadi Manipur government anina tumina yengduna leiba asi karigino haiba wafam lagli. Tangkak asi yoraklabadi Manipur da leiriba ichulinau singna igi marina kanano mayek sengna khangdokpa matam oire. Leiriba fibam asina Manipur miyam gi damak leiriba kokomi na tumina leithogloi. Manipur saktam thugaina basiliba thawong pumnamak mayogyana basem sare makhatana Manipur thugaina basilak patarabadi June 19 dagi hena sathiba lal thokani haina mahakna makhata khe Budaleriba political party haibdi akoi singdagi karakba adugumba political mogi politician tana amana achouba demand amu toksele karma demand haiba matamda makhugi tunganba separate oiba administration amagi makhada leine nabagi damta toksele hadare masigi thabaksi yengor ganda aikoi kari uge haiba matamda aikoi faul si kari no haiba matamda mama lebak lamdam sibu mama lebak ni khanmungamdaba adugum mioi kharagi kujo kharagi wakalona mang tharaga adugum khulai baiba kangbu kharagi mang tharaga rasni to wakharano madu punjinaraga aikoi lebak je thugaine no bkhone bagi pot malaksele masigi tanja sida Manipur government yengduna legidoribra Tanja sida muk Manipur ki leiriba political party akhoi ki Congress ki BJP ki khaido bana da bana luru ba tanja sida lebak chi akhoi ki lengak che thugaine no bkhone bada sing thok jong to bot ke ma haiba tanar posima kwai dik leibak thi bani haiba posi ai kokomi ki ma ke di ki thamjage akhoi ne mayam na ningsing bigi da bari hauki ba 1997 ki people sing ki albo movement amag loina Manipur kai ba yadi haiba potu lakhrebani aduna 18 June ki matang su miyam na thok khangna khraba ngaktani aduna hausi ki si ki tanja sida Rasni Dogu Kangusing Sina, Magi Angamba Takta, Magi Angamba Takta Levaxi, Kaidan of Honagabani, Karigumba Masina, Nunga Tabatok, Tokbataragadi, Manipurki, Miamna, Adugumba, Rasni Toguba, Kangusing, Yengo Habagi. Akoi ma kanato bungam de ma tu sok sok soden miam na sarkani Manipur miam na lebak sida bili de leba kongna pamisi akoi apun mo Manipur mo oise habane ba aduga Manipur gi apun bagi mayok to leba kangbu singdudi akoi madu gi tengnana bagi damta kokomi na su sem sari Manipur miam na su sem sari adugi damta de ko any cause akoi compromise tawroi haibu potuni tamjeli se handa ki thodok da mara laise da ba misam kaya ari police personnel kaya lai hidrabani haibitare adubu ngasi tamna tamna akoi gi Hanjala bane ba khoigi peace and harmony hanjala labu tamista tongan ba khoigi periphery area da leiba maitei gi khungan da hojik phawba khoigi nongmai ka pa leptri maitei gi khun thugai na da leptri masi khoigi long term plan ne haina khoi kokumi site gi thamjaningi kaigum masi akhoi communal right orgadi nana hojik leiba phibam si loina ba yare ba aduna tadana makhoi da makhata na khoigi mi sing je loi puthokna ba loiraga Makhatana Kulai Pipe Kanguna, a quigi, periphery area the labor, Maitei Gilam sing the Kutarak Pipe say. Atigi, Luina, Makwing, Sain, Hajiki, CSO sing, Amadim MLA sing now, Masi, Tongan Eminence, Salamutak Pipe, Makogi, Amna Sang, Matam Sangna, long time plan, Yawi Happy, Konkumi, Haiti, Tamzari, Masi, Kodakta and Dopu, Natragadi, Koi community singing Marakta, Amuanakoi, Ampa Pangba, Waidaba, Todo Wato Kayama, Tolokini, Habese, Kokumi, Magadi Tamzari. Ngasisu Imphal East District amadi Imphal West District ta ngarangong ngasi ayuk pung 5 dagi numidung ba pung 12 fawba curfew komthokki masigi mathakta Kakching District ki oinasu ngasi ayuk pung 5 dagi numidung ba fawba curfew komthokki curfew komthoklingai matamda miyamna pochoi ensang napi leiba thongnarakhi masigi mathakta lambi sorokta gari sing chena khibaga loinana marui ba lenga ki loision kaya su thong hangnaduna thabak tongnakhi
Ngarang Tronglaubi khara changsilaga leiba mafam amada kukilal houba singa khuthoknabada leikhidraba thangadagi police commando constable Jiten thawai yaudraba hakchangda masagi state ki thakta ikai khumnaba utkre. First Battalion Manipur Rifles ki lampakta mahaki thawai yaudraba hakchangda leisu katuna amadi gun salute piduna ikai khumnaba utkhe. Thawramaduda Manipur ki Chief Minister Nongthomom Biren mahaki Council of Ministers Singh MLA Singh amadi police amasung civil makok thongba official kayasu saruyake. समाधि को सलामी देगा जनरल सलूट सलामी सच खड़े खड़े एक राउंड हट फेस कट हट फिर हट बाजू सस Kangluk ki irang na maram oiraga mayum makai thadoktuna tongan tonganba relief camp-singda changjafam lauduna leiriba miyoi-singgidamakta haingang esigi manung chena leiriba anauba imagi mangal aim club amadi socio development committee khabam lamkhai chumbrek thongga khutsamnaduna relief camp kayada firol chana thangnaba hidak langthakki polam kaya tha asigi taretagi hauna ngarang fawbada mafam kunda yenthokre. Mafam kun asigi manungda fibam khara hena sokliba Leichan Pokpi Relief Camp Tyrant Pokpi Primary School Sanjam Chirang Youth Club Saiton Nganu Kon Saiton Awang Lekai amadi Kautruk Apunba Youth Club ta hangliba Relief Camp sing yauri. Lamdam asida Kanglup anigi irangda awana tarabasingda patsoi maka Pamyal Club amadi Women's Development Association anina khutsamnaduna mateng pangkhre. Hauzik Manipurda oirakliba fibam asida ching amadi tampaki mafam kayada mayum makai maina tumna chakraba amadi mayum makai hundoglamlaga chelakraba kadangban mayang langjing amadi lamboi khongnang khongda yarik tuna leiriba singda association gi maikaidege mateng pangkhi. Patsoi maka Pamyal Club ki Vice President Thonga Mocha Maitei Fongdokibada Lamdam asida mamangai matamda ching amadi tam khaidoktana lam machet ama fawba mangba yade amadi Manipur kaiba yade haiduna lauraga lakhibani. Lamdam asida leiriba yelhomi oiriba mitai maitei asibu kandaba yade haiba wafam thamkhe. Irangda
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯦꯝꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯨꯅꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯚꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯗꯣꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ इसिंग जो कोई दुंगा के नंबर के जो लाकर नहीं मसी जो कोई इसिंग थाजरी हाजिनिंग वाफम दी अखोई की तंगलाई पाक मणिपुर इरम द मसी अखोई की मांग लाइव खरबा इपा इपू कयाना हवाईगा हक्सांगा सिनदुना इरम द मसी सिंग तम हाय बसी खाइदोक्तना इरम द मणिपुर की अखोई लम मचेत अमा फावबा मांगबा यादी कायबा यादी हाइदुना ngasi फावबदा ngakतुना लाखिबनी पुवारीदा मरमदुना अखोई पम्यान की पासोई पातु मखा लैकागी क्लब अमदी मैरा पाबी इमा इबेजिंगजु अखोई मसी लेपजागनी मतम खुदिमक्ता येलौमी मैतै समाज अमदी मैतै ख्वाई ब्रह्मपुर विमेन्स डेवलपमेंट कमिटी अमदी उरिपोक नुपी अपुनबा लुफ अनिना अपुन्ना खुदसमनरगा लेबाकसिगी अवाबा चारबा रिलीफ कैम्पसिंगदा चतुना मतेंग पांखरे हाइना उरिपोक नुपी अपुनबा लुफ की प्रेसिडेंट पी जयश्रीना फोंदोखरे वाफम असिंग असि मणिपुर प्रेस क्लबदा पांगथोखिबा पाउमीसिंगा उनाबा अमदा फोंदोखिबनी महांगना मखा ताकिबदा रिलीफ कैम्प हांगिबा मफम खरदा इसिंग फंगदबगी अवाबा कया अमा मायोंगना हौरे लोइनना कुंबी अवांग हाई स्कूल अमदी कुंबी के डीयू हॉलदा हांगलिबा रिलीफ कैम्पसिंगदा रिलीफ मटेरियल सिंग अवातपा लेहौरी नाकल अमरोमदा सेंजम खुनौ हारिबा मफम असिदा रिलीफ कैम्प लेइतबना लेकाइगी मियोइसिंगना ngak सेंदुना लेहौरी असिगुम्बा मनुंग हंजिनबा मफमसिंगदा अवाबा चारबसिंगबु अथुबा मतमदा मरी लेनबा अथॉरिटीना चेक्सिन थौरांग लौखतपीदुना अवातपा पोचेसिंग पिबिनबा अपील तौखे थोकलिबा थौदोसिंग असिदा रिलीफकी मतेंग मयाम अमा पांगजखीबा मफम अखोइना चचरुबसिंगसिदा याम थीना वाबा गवर्नमेंटगी मतेंग फंगदबा अखोइना पांगिबा पोट खरदुना सफिशिएंट ओइदबा खुदम ओइना हारबदा कनो रिलीफ कैम्पसिदा मोइगी चानबा थक्नबा फिरोलगी हिदाकी यामना अवाबा अमा लेहौरे अदुदा नतना के मोइगी पुंबीगी मफम अमदसु रिलीफ कैम्प अमसु लेहौरे अदुदसु रिलीफकी मतेंगसि इफंग फंगदबा अना सुंबा मफम अदेगी खुदम ओइना अमगा मो हाइजागे पुखावरोमदसु यामना इसिंग बाव फंगददना मोइसे खनाव नाबा अदेगी लोक लाइहौ तौबा खरनी थंगनरगा ओइदबा अदु रिलीफ कैम्प सुहांग हांगदबा अदु मोइ नुपांगैसिना लोइनामा अखोइगी मफम हाइतारे एफेक्ट तौ मफम सिसदा मतेंग पांगबा चखरगा नुपीसिंगसिना याम वाना लेहौवेबा करी करी लेगे हाइबदो मरी लेनबा डिपार्टमेंट सिंगना संगागा येंगबिरगा यौहनजनिंगी लोइनना मोइगी दरकार लेबा खुदिंगमक्सि हंगबिरगा मतेंग सिंगसे पांगबियु हाइबसि अपीलसि अखोइना लुप अनिसिना अखोइना तौजनिंगी लमदमसिदा थोकलिबा इरांग असिगे खुदोंग चाबा लौदुना नोमगी चंगदबा याद्रबा पोलमसिंग ममल काहेना योलिबा असि मरी लेनना ऑथोरिटीना मिथिंग चंगबियो हाइना जामेंट यूआई उलेमा हिंदगी प्रेसिडेंट मौलाना सईद अहमदना फोंदोखरे वाफम असि थोकलिबा इरांग असि मखाताना थोकतुनबा बाबुपरादा लेबा जामेंट यूआई उलेमा हिंद पांगथोकिबा थौनीबगी थौरमदा फोंदोकिबनी महांगना मखाताना फोंदोकिबदा मतम कयादगी नुशी चानना लेमिनरक्लबा कांगलुप मसेनगी मरक्ता असिगुम्बा थोहनिंगदबा थौदोक कया अमा थोकलकपा असि लाइबक्थिबनी थौदोक असिना मरम ओइदुना लमदम असिगी मियोय कया अवाना नंगले मसीगे चेरक असिदा नोमगी चंगदबा याद्रबा पोलमसिंगी ममल हेना योनबा असिना मियामदा अवाबा अमा ओहली इरांग असि मखाताना थोक्तनबा कांगलुप सिंगी लुचिंगबसिंगना अमा तोइना फमिनदुना तुंग कोइना चटकदबा वारी शानबा मथौ ताइ हाइखे मणिपुर दा ओइखरिबा फिबम अखोइगी कम्युनिटी अनि फुरबनी के मरक्ता अखोइ लाइबक थीबगी थौदोक अमा थोखरिबसि मसी अखोइ यामना नुवाइजदे अदुना मरमरगा यलहोंगैदगी नुंसी चानना लेमिनरक्लबा अखोइ फुरबसिंग असे मसी हानगी अदुम हाइना तंगदु लेताना अमुक्का लेबिनबिदौता अयहांगना जमियतुल मणिपुर की अमदी मुस्लिम मणिपुर की माइगैदगी अयहांगना अपील तौजरी अदो थमोय सेंगना अयहांगना मियामदा हाइबदी तंगदु लेताना लेनमेदमक्ता अखोइ पुनमक अमत्तोइना मसीदा मतेंग पांगमिनसी हाइबे वाफमसु थमजरी अदुगा मसीगी असिगुमलबा थौदोक असिगा मरी लेनना अखोइगी पोचैगी ममल हेंगलिबा पुनमगसिसु अखोइ अथॉरिटीना सरकारना मियेंग चंगबियु
मरमदी पब्लिक प्रजाद वारिबा मयाम असी मसी यंगबीरगा ममल असी हानंगी ममलदा दुमक फंगहनबिनबा हाइजरी अदुगा अखोइगी ATM न चिंगबा अखोइ खुदोंचादबा बैंक की लेरिबा सिसु सरकारना मतम चान चाना पैसा हापिरगा मयाम अवाब नंगलिबसिंग असि कोखनबिगनी हाइबगी अचौबा थाजब अमसु अयहांना थमजरी थौदोक अमा ओइख्रिबा असिगुम्बा हौखिबा मेगी तांग अहुमदगी हौखिबा कांगलुपकी अदुगुम्बा इरांग असे मसी मणिपुरदा लैरिबा मचिद मनाव ओइबा इचिलिनाव ओइबा फुरुप चासिंगी मरक्ता थोखिबनी अदुना मरम ओइरकांदा सिगुम्बा थौदोक असे मसी मतुंगदा अमुक हन्ना थोखहनदनबा अमसुंग थौदोक असिना मरम ओइरगा नुंगाइनद्रिबा अमसुंग तंगदु लेताबा शांति ओइबा फिबम अमा लैत्रिबसे मसी महौसागी अदुगुम्बा चानचिनबा नुंसी चानबा शांति ओइबा फिबम अदुदा अमुक हन्ना हंजल बिरक्पा ओइसनु हंजन बिरक्नबा अदुम्बा थौजालदो अखोइ पुनमकु सेमबिरिबा मपुना पीना बिबो ओइसनु हाइदना मणिपुरदा लैरिबा पांगन मुस्लिम सिलिनाव पुनमकना अखोइगी लैरिबा खुंगंग खुदिंगमक्ता पाउगी मरक्थना तेनबा ब्रेक अमतंग लोमिनसी Babina Diagnostics Manipurda ihan hanba oina ingsok lising amaga chamapal marifuhumdoida linkhatki masina awang nongpok bharata yamna pak chawna miyoi bagi ana layeng da darkar lakpa makhal kaya gi changyeng sing pangthoi mayamdugi marakta amatang pallabada radiological investigation su mai pakna pangthokli wana honajaba miyoi bagi sebani khanna angamba thakta laibak thiraba ana ayek nanglaba kayagi mateng pangjaba asi sakhang biduna awang nongpokta ihan hanba oina NABL gi accreditation pibirakhi miyam gi pothafam ngainafam testofam report lawfam gi awaba du kokhanduna changfam hangfam pothafam gari parking cafeteria yauna marang kaina leizaraba unit ama oina miyam gi seba tawjari Unit asida thamjariba matamgi darkar oirakpa equipment singdi 1.5 Tesla MRI, 128 slice CT scanner, mammography, DEXA scanner, digital X-ray, luinana, hematology, clinical chemistry, amadi, clinical pathology, immunology, microbiology, molecular biology, amasung immunohistochemistry studies ki masing yamlaba automated analyzers. Notification. In continuation of this office notification of event number dated 5/5/2023, it is hereby notified for information of all concerned that meeting of the board's officials, head examiners, additional head examiners, assistant head examiners, and examiners government and private school will be held at the office of the Board of Secondary Education Manipur, top floor, for the subjects given against dates and time. 11/5/2023 Thursday morning 8:30 am English match. 12/5/2023 Friday morning 8:30 am Science Social Science. 13/5/2023 Saturday morning 8:30 am Home Science MIN optional subjects. The updated list of subject-wise examiners, government schools and private schools can be seen on the notice board of the BOSEM's office. NV. Issuance of curfew pass for all concerned related to the evaluation work has been initiated to the government of Manipur by this office letter number EX36/73 Vol 4/2023 dated 8 May 2023. SD Dr. S. Magijau Singh, Secretary, Board of Secondary Education Manipur. Welcome you all to UNACO School Channel Imphal East, an exclusive co-educational residential school located on a sprawling 50 acres campus just 24 km away from Imphal city. The school will be affiliated to CBSE New Delhi. Academic session will begin on 1st April 2023 for classes 4 to 8. Registration come admission open for 2023 and 24 session. Breaking Batungda Mayam Taram Nokjari, Makata Pausing Pizari. Lamdamasigi Togliba Irang Asida Punna Mui Hudrama Toile Kidre Haina, Security Advisor to CM Kuldip Singh Fongdokre, Wafa Masingasi, CM Secretary Tapang Tokiba Pami Singa Unabama da Fongdokibani.
Mahakna makha taraduna thogliba irang asi lakshinaba yamlaba police personnel army forces yauna ngak senbagi thabak chathari police station kayadagi munkiba khutsu khulai khara makhai pisilakle adumapu watlibasing atuba matamda pisila u haike loinana thogliba irang adugi matangda ngasi fawbagi oiba report sing thamkhe. So this is the situation. The death figure is approximately now 71. Out of that, due to that balance, it was 41 and no further addition was there. Though 3 people were found yesterday in beyond Chanura, who were the PWD laborers who were coming from there with vehicle. So vehicle and 3 dead bodies were found in a ditch 300-meter deep. So whether it was an accident or something else happened has to be probed and is being probed. Yesterday there was an incident in which some militants fired. There was exchange of fire between the commandos, Manipur commandos and the militants, in which one commando, actually 5 persons got injured, 6 persons got injured, 6 commandos got injured and one of them got martyred. Another incident took place in Torbong Bangla village on the borders of Vishnupur and Chanura, where 11 persons had gone to collect certain items from their burnt houses. During that time, some militants attacked them. They fled. 8 of them could come back to BSF camp. 3 of them are still missing. Massive search operation with Assam Police, Assam Rifles and BSF and CRPF also was launched, but we have not been able to find them out till yet. So these were the 2 incidents of yesterday. We have approximately 62 companies of force now deployed in various districts, and we are now concentrating more on foothills and those places where there are mixed populations. The road from Nagaland side to this side for convoy is still under talks. One convoy came day before yesterday, but yesterday convoy could not come because of certain people blocking the road. Talks are going on today also, and we are hopeful that it resolves. Otherwise, Jiribam road is being explored to be used for bringing the supplies. Today, which I also could not see, but I heard that the other day I had mentioned that 60% of the deaths are due to drug menace, which is incorrect. I never said that. This is some misunderstanding in that. I had said that only 41 deaths are due to violence. Other deaths are due to other causes, including sometimes some person dying because of drug overuse. That was the only sentence I used, and today I am confirming that. Inspection of their camps has been held, and during inspection, there in very many camps, less number of Sioux cadres were found, while arms generally were found to be correct. In 2 camps, some arms were also not found. So the details are being examined. Laibaki oiba choba irang ama thoglaba matam asida miyambu ngak shengani haiduna lairiba lengak asina miyoi kaya asi ana yaroba fawba tumina laisinbagi thawong asi yaningde haina yengkhumandagi elangbam ongbi shapanana fongdokre wafam asi lamdam asige thogliba irang asida lanje laktuna khuraida leiba Sri Gauro Govind Girls College ta changjafam lauraduna lairiba miyoi sing unaruba matamda fongdoklakpani mahakna makhatana fongdorakpada ikau yengkhuman gampian hairiba lamsing asi kukina question duna taba mafam amani asiguma mafam sing asida kukila lhoba singna maitai singda nongmai kapsilakpa amadi ka henba thawong kaya ma chathaki adumakpo mafam duda tariba police singna karisu toba ngamde makhoina pariba khulai asiga lanthengnaba ngamloi haiba wafam fongdorakhe police na fawba changba ngamdaba mafam sing aduda micham miyamna karamna changduna leiba ngamgani Lairiba lengak asina hauji hausik thengnariba kutong chadaba kaya asi yengduna lengak asigi tung koiba yaba thabak thoram paikhatpiyo haina appeal tawrakhe Kulasomdagi manunglomdagi kukina haron mayam ama gari thawdaraga wa maitai halaje maitai gi yum mai tharaje haraga ekta khangudabida ikawariba khonjida nongmai kapsanba bom nangjanba mai bung haurakpa makonje tarabadagi akoije Ikau haribu kunjigi hek tore wangmada leibani yengkhuman haribu kullaje ikau gi wangmadagi akoi song wangmada kapsanba thomjanba haurakpadagi akoije mathong marang khangdana
ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯑꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯒꯝꯄꯤꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯥꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯄꯥꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯆꯤꯟꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯄꯨꯈꯥꯎ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯊꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯈꯥꯎ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯁꯤda ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯄꯤꯖꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩ ꯍꯧꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯟ ꯕꯣꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯠꯂꯧ ꯇꯤꯡꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯁꯖꯣꯔ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤꯗ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯡ 4:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯧꯁꯟ ꯈꯣꯠꯆꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯅꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯖꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯀꯣ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ 9:10 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯑꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯀꯣ ꯖꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯩ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯊꯛꯀꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯨ ꯅꯛꯅꯩ ꯏꯙꯧꯃꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯆꯩꯌꯨ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯪꯗꯣꯏ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗꯩꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ NSSꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ NSSꯒꯤ ꯄ꯭रोग्꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯪꯁꯥꯇꯥꯕꯝ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯕ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟꯗꯤꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯋꯤ ꯑꯥꯔ ꯋꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗꯂꯤ ꯋꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯈꯩ ꯅꯦꯒꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯧꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯜ ꯐꯤꯂꯤꯡꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯇ꯭ꯔꯣꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟꯁꯦꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯂꯤ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ
lamdam asigi tampakta leiriba maitai singna chinggi mafam singda leiriba maitai singbu ngakpi senbiba laklamdrabadi pukhaw hariba mafam asi ut oina olamgani haina awang nongpok nupi lamjing lupki General Secretary N Bimotana fongdokre wafam asi Major Kulda leiba Manipur Press Club da pangthokiba paumi singa unaba amada fongdokibani mahakna makhatana fongdokibada hawjik thokliba irang asina chinggi mafam singda khundariba maitai kaya chaba thakpa khangdana lanjenaduna leiri Asigumba thokliba irang asi ningthina ngak shenba ngamnaba governor gi khutangda Prime Minister yaunaba memorandum amasung khusinakre thokliba irang asi makatana thoktanaba lengakna ningthizana ngak senbio haina appeal tawki loinana thokliba irang sigi matangda wafam kaya amasu phongdokhe Ikaw yangkhuman marin pat laitan popi hariba khun mari asida ahing amada akoi hauki batang ahum amasung mari gi lonaba ahingda landaraktana akoi mi man sang kaya amatum na mai jakhi sa san kaya yauki phaugai jengai kaya yauki gari masa asoki mati loinamak tum na mai jakhi aduna mi paireba imai ben aduga tongan tongan ba akoi gi mafamda khundari ba nupi angang kaya na urau tharau tawdana chenthongna rakhi asigumlaba tamthiraba sajat asi miyoibagi nature natte masidi tasengnamak tumlingai da landaba haibasi akoi pangdabagi lisat ni haina dawjei air 22 Assam rifle lae laaba matamda akoi kanbirani haina khalui adubu makoi leina khut thadrabanina adugumla Assam rifle sing aduna akoi gi damakta singakpi senbigani haibasi akoi thajaraktaba matamni adugu loinena hauji ngakpi senbiri batang tarukta thabi rakhiba 18 air asina hauji akoi gi protection gi tongan ba akoi thorang si lokhat bidana imai ben mayam pumnama akoi gi village gi tongan ba side amada go bire corner amada akoi khuding mak nakalani mangakse gani aduna akoi khuding nakalani ani makki yaifana bhona gani haidana thajaba pibiba hauji tongan ba combing operation tongan ba militant sin lofam thugai bidana akoi thawai khubak ta haptana adugumba akoi gi nakhoi ahing tummo akoi leaga charaga nakhoi gi damak leirage haidana ngakpiriba air 18 busu thagat pa phongdok seri nimitugi akoi na thak matungi nimitugi akoi tang mari sida tongan ba akoi gi Manipur gi tampak ta leri isilinaw singna akoi la amda ba thoaba khutta kholai paidana nongmai mundana tongan pham sindegi Manipur gi jaga khudi maming pandraga su maduna akoi awanglam sokpa yaroi akoi imai ben kanda ba yaroi heba loinana gari masa thoba kaya aduga magi gari lepanai dana akoi gi thousands of thousand miyam sina ngak pa lak piram da taraba ngasi gi pukhaw ut oina akoi pura leram gani mi kaya sumom khamgi Gamari Club Janam Sandrog Amadi Funal Maring Village Authority Anina Communal Harmony and Peaceful Coexistence Cyber Team da Gamari Club Janam Sandrogna Thadorapa Chiro Lamana Fongdorakli Wafamasi Ngarang Waito Funal Maring Kunjaugi School da Gamari Club Janam Amadi Funal Maring Village Authority na Pulaga Communal Harmony and Peaceful Coexistence Cyber Team da Interaction Program ama pangtokhi Program ajuda Hairom Damendra National Awardee Mutum Ajit Kumar Maitai General Secretary Gamari Club P Meva Maring Chairman Funal Maring Village Authority Amadi Atay members singsu saruyaki Interaction Program ajuda Funal Ching gi akoibada khundaduna leiriba tongan ba furup sengge marakta mahausha go machin mana oibage thazanaba nungshi chanana laiminasi haiba wafam sing asi fongdokhi Loishilakpada Hairam Damendrana sponsor to Wachana Tum Tau Karasu, Funal Maringi Yumtong Kudinda Yentokuna, Nushi Chanana Hinminasi Hainashu, Makatake. ELITETV News Channel asigi oina miyamna email gi kutangda ipau thabirak pamatamda email address info@elitetv.in da thabirak naba khanganjari masida shunatana ELITETV da ipau phone nabagi oina phone number 9402890982 da ipau phobirak naba khanganjari miyamna su ELITETV gi YouTube channel Facebook page Instagram amadi Twitter da su follow tobinaba khanganjari loshilakpada maruba pausing amukana pizari Kuki taba mafam sing tongan ba administration amagi makada leijarage haina Kuki MLA tarana kutek piba press release ama media da thoglakre Kangpok pigi CSO sing na shungarang interlocutor AK Misraga unaduna tongan ba political administration piga dabani haina taksin kre
Hojik lamdam asida thokleba irang ase furup ki oiba irang nate mapandagi changlakpa furup kharana yelau ngaidagi leiraklaba kuki echulinau singe chagluk munaba honarakpani haina kokomina phongdokre. Amadi Imphal East Amadi West District ki oina ngasi ayuktagi numitung bafawba curfew komthoke. Curfew komthoklingai matamda miyamna pochei sing leinakhi. Ngasigi oinadi ELITETV na sandokjariba Manipuri pau matang swaida loijare meeting tabiribasingbu amuka hana Chanura na kurumjari.